Ilong mata. Ilong bibig. Ilong tenga. Ilong buhok. Ilong baba. Ilong dila. Ilong cute. O, game. Count tayo ay. Ano tayo ha? A, B, C, D, E, F, G. Hanggang dyan muna. A, E, I, O, U. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rain na rain. A, E, I, O, U. Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Ba, baby, bo, bu. Ka, Ke, Ki, Ko, Ku. Kakiki, ko, ku. Ayos ka. Da, De, Di, Do, Uy, ayos ka, Do. Baby. Ay, ayaw na ni Papa. Do. Rain na lang, rain. Du. Daddy, di, do, du. Pa, Pe, Pi, Po, Pu. Papi, Pi, Po, Pu. O, rain tayo, rain. Okay, rain tayo ha. Para ba mag-rain? Tayo lang rain. Okay. 1, 2, 3. Rain. Ikaw, rain. Go away. Come again another day. Little Aisha wants to play. Ay, asan yung baby? Asan ang baby mo? Tayo ka. Tayo, pakita mo kay Papa. Asan yung baby mo? Asan ang baby? Saan dyan? Saan? Ay, nandiyan. Oh. Patulugin mo si baby. Patulugin mo yung baby mo. Patulugin mo na. Tulog na, baby. Pilipinas win na win. Pilipinas win na win. Ay, mamaya na yan. Pilipinas win na win muna tayo. Pilipinas win na win. Ikaw nga. Win na win yan. Pilipinas win na win. Ay, ano kaya yun? Rap tayo, rap. Jess, ang galing Isa pang rap. Galing very good. Ano ba yun? Baby. I was 3 years old. Baby. Oh, ikaw nga. Magpatugtog ka. Baby. Pyramid. Ikaw nga. Sabi mo nga anak. Pyramid. Hamid. Sabi mo. Dito ka. Maganda. Ako. Mabait. Ako. Love. Ko. Si. Papa. Mama. Lola. Lolo. Ate. Kuya. Tita. At tito. Wala si Very Mami. good. Mama. Si Mama. Nandiyan si Mama. Teacher. Yay. Sabi mo, ate. Sabi mo, ate. Sabi mo, ilong, bibig. Ilong, tenga. Ilong, mata. Ilong, baba. Ilong. Mali. Sabi mo, ate. Na. Ako. Yay!